you. Welcome to my channel. How una dey? I hope say una dey well well. Okay o. Make we no stress matter because this thing, e dey hot. As e take be, person wey know, wetin be her name? Halima Abubakar. Person wey know her, wey dey around when all this thing dey go on, even though Halima no tell am, don come out, come talk say, so na this thing wey you dey go through, as you dey go through all this pain, you no tell me. And me, I come dey run around, make I look for wetin I go do you, make this pain wey no dey stop, make this painful thing wey you dey go through wey no stop, stop. But I go buy medication, buy everything, you go take am, yet e no go stop. And you were busy talking good about these same people wey do you this thing, and you no tell me why. Say this thing don pain me, you for tell me, make me myself drag them personally. Person wey know the story, but she see how she dey go through all this pain, but she no know wetin really dey go through or wetin really dey sup, don come out come talk am. Na people obviously gather say, ah, thank God o, we don see people, because some people go say na clout. Like Ojiako yesterday, Kosi come out come dey talk say she wan blow, Halima wan blow, na why she dey talk all this thing. With all this comment now, you go know say these things wey she dey talk really happen. Say no be blowing matter. Eh? No be say I wan blow matter. E really happen. So one thing wey me I know for sure be say most people for this una industry, because me too, I don hear things. I don sit down among them, hear things wey dem among them dey do, wey dem dey talk. Most people wey dey inside this thing now, wey sit down for this table wey we dey talk so, know say this thing wey we dey talk, say na true. They know. And e so painful as una no go team up, say something wey bad, bad. When you say something no good, e no good, you talk am say, ah, this thing no good o. No be say you go come and dey talk, this one o, that one o. Tomorrow now, na so they go say, una person don kpai. You know wetin dey do that person. You keep quiet. Na so the person go drop like this. Na so una go begin sew black and black, white and white, begin dey go up and down, come dey post everywhere, come dey show una picture, where una go condolence, where una go burial, as if una care. Na now, na now una go show say una truly, truly care. No be when the person kpai, you go come and come begin dey talk say, oh, this, dey post picture up and down. Na the thing wey una dey do, wey me personally I no like. As this matter dey come out now, some people wan talk, some people no go wan talk. Some people don come out now dey defend themselves, like George, this one wey come out yesterday, Shan George, say wetin be name? Apostle Suleman. So him dey kind, him dey this one. Say he no go fit talk say that one do anything because that one dey kind. And Halima don ask am say, you wan make I tell the whole world wetin you tell me? Abi you no wan make I talk? He say, we dey gist like friends. We dey gist like sisters. Say wetin me and you don dey quarrel already. Wetin we don dey fight, wey you dey talk. All of una know this thing. Especially Shan George, you sef wey come and come talk say, you know pastor, na wrong move. Na wrong move. Say him dey generous, na wrong move. Now you come use style come post your account number join on top. Why you post account number? You don go tell pastor, ah, better pay now o, or else me I go join this hand now, scatter this table wey wan scatter. You come drop am because you know you drop am where pastor go see am, because you know say you fit send am private message, person go still bring am come show Gistlover. So you no wan, you no know who dey handle the account, you no wan anywhere wey proof go. We know all those things, eh? Una think say una smart. We know. We know. So you now, all of una wey una name dey this list, if you know say you follow for this matter, make una gather look for solution for Halima. Make una gather, make una no keep quiet. Even if una no wan come out publicly, make una gather privately, press press una juju pastor, make e undo wetin e don do, make she get herself. Because na this one, you know say no be everybody blood dey sweet to suck. Go dey suck, dey suck, dey go, dey suck, dey go, dey sweet you. E get one blood wey go enter your mouth, na so you go vomit, vomit the ones wey you don dey suck since, na so e take be. So, Naka pastor, na key you dey knack, anything wey pass, pium, you knack am. Eh? Ntacha, anyone wey pass, you ta, only you. Your brokos no wan dey one place. That your brokos no wan dey one place. Na this one now you take enter siki. They call you every time, every time na so they call you, Otobo call you. 2007 they call, 2017 they call you. Na so every year they dey call your name on top this kind matter. And people still dey waka like wetin I don't know, they go there. And still, some women too, all those ones wey dey be Naija now, when they come out, na so they go begin dey see you, spot you everywhere. And people too come testify say for Ini Edo own, very soon now she go come and come debunk her own too. Very soon na so she go come and come debunk her own. I go dey put am here, more una dey see am. I go dey put am here. Na so somebody come and come talk say, say Ini Edo own. Say Ini Edo no fit lie o. Ha! Ini Edo. So as people dey debunk, you better sef no come talk because they go drag you. They say Ini Edo no fit lie. Say they dey see Ini Edo for Uyi Grand Hotel with Ina Uchi with una apostle. Say this one na korokoro. They dey see them there inside the hotel with una apostle. Even this one sef, even the receptionist and the room service fit come testify on top una head. Oh, chim. Ah, well, I pity people wey no know say they get mission for this life wey they come so. No be only say you get mission, say there is something wey you carry in you, wey you carry in you. When person dey knack you, and another gist wey come reach us, wey still come dey shock me, or wey no still dey shock me, because e no dey shock me. Be say na this pastor now, na him pay for Iyabo Ojo boobs, as she go do boobs. Na this pastor pay. Na this pastor dey pay for their nyash and bonbon making. So anyone wey him like, if you no like how your this thing dey, they go give you money when you go repackage. You repackage them, come back. Make pastors see fame this thing dey hold. Hey, wahala. Wahala too much o. How this pastor wife dey cope? Abeg, make una go check her BP. How that woman dey cope? Because this matter, e no dey easy. No be everybody fit handle am. And na so she go just dey manage. Either this man get something on her, or she dey enjoy money. She no wan talk. The earlier una begin dey know say una carry something, because person no go just see you, come dey give you 3,000, dey give you offer, dey buy you house because they wan knack you. The earlier you know say e get something wey these people need from you, wey they dey, and yesterday I see one comment wey somebody just dey struggle, dey struggle, dey defend herself say she no dey do hook up, she no dey do this one, and some people just dey drag am with am. Like, e don happen so tey some people come see am as a norm. Every girl does it. Everybody is doing it. So what are you saying? Are you people kidding me? Are you people kidding me? So na so e come be, na everybody dey do am. Hey, Chimo. Ah, everybody dey do am, na so e come be now. Word is enough for a wise o. If una like, una listen. If una like, una no hear. E no concern me. E no concern me o. But una know say una na pastor. As una dey do this thing, say this is time. Wind don blow, fowl nyash don open. So make una go pick una pastor inside mud, eh? Inside potopoto. Gather buy soap. Because na una tithe money dey use dey do all this thing. So make una gather tithe money, go buy am soap, buy detergent, put am inside water, go begin dey wash am. Because this one wey e fall inside so, e no go come out so easily like other ones wey e dey come out. Because from the dragging, they don see their open letter now. From the dragging, they go drag am sotey e see himself. Na wetin I say make I come tell una. Una bye bye. Anyone wey I see, I go drag am come here. Na wetin we dey dey do. Una bye bye.